بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайде дерг Ӏамадарий, Ӏаминчух вайна пайда бар. Кхуза вай гулдалар АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь дойла. Вай 26-гӀа хьадис доьшур ду тахана. ХӀара хьадис бусалба стегегахь хила дезаш долу гӀиллакхаш хьадуьйцуш ду хӀорш. Тахана вай дуьйцур долуш гӀиллакх ар-рахьма, къинхетаме хилар ду. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. ӀабдуллахӀ кӀант Жарирас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера аьлла: «من لا يرحم لا يرحم», аьлла. Къинхетаме воцург, цуьнан къинхетам хир бац аьлла. Нагахь санна иза халкъаца чохь, арахь къинхетаме и вацахь, цуьнан хир бац и къинхетам аьлла. АллахӀ Дала боху: «محمد رسول الله». Мухьаммад Делан геланча ву-кх иза, Дала ваийтина элча ву иза. «والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Цуьнца берш, ай, Мухьаммад умматах берш, Мухьаммад пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь берш, цунна тӀаьхьа бозарш, уьш вовшийн къинхетаме болуш, керстаг шога болуш, вовшийн къинхетаме бу уьш боху. «واخفض جناحك للمؤمنين», аьлла, амар дина АллахӀ Дала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, муъмин нахана хьайн тӀам охьабиллале хилалахь бохург, ай, къинхетаме хилалахь цаьрца, дика хилалахь бохург ду. Муслимс дуьйцу, من طريق آخر, Абу ХӀурайратегара кхечу некъа тӀехула вай хьаьвсича, رضي الله عنه، أن الأقرع بن حابس أبصر النبي صلى الله عليه وسلم يقبل الحسن. И Акъраъ бин Хьабисина гира боху пайхамар Хьасанин барт олуш. Хьасан цуьнан йоӀ кӀант ву, Хьасан, Хьусайн. ТӀаккха Акъраъс боху: «إن لي عشرة من الولد، ما قبلت واحدا منهم». Шен 10 кӀант ву, 10 доьзалхо, 10 бер ду шен, цӀеллигора, цӀа цхьаллигора цхьаьнна царна барт аьлла ма бац ша, боху цо. ТӀаккха пайхамар боху цуьнга, صلى الله عليه وسلم: «إنه من لا يرحم لا يرحم». Къинхетаме воцучунца къинхетам хир бац, боху цо. Иза къинхетам хилар ду, боху цо, цаьрца дика хилар. Нававис боху хӀокху хьадисах пайда оьцуш, хӀокхунах болуш болу пайданашах аьлча: «قال العلماء: هذا عام يتناول رحمة الأطفال وغيرهم». ХӀара хьадис Ӏам ду хӀара, ай, чулацам болуш ду хӀара, массо а чу лоцу хӀокхо. Жимий, воккхий, и къинхетаме хилар, и гӀиллакх бусалба стегегахь, жимачунций, воккхачунций, массаьрций хила деза бохург ду иза. وفي حديث الباب, хӀокху хьадисехь кхин вайна хӀун ду хьуна аьлча, الحض على استعمال الرحمة لجميع الخلق, массо а халкъана, хӀунда аьлча АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь: «وخالق الناس بخلق حسن», аьлла, нахаца хаза гӀиллакхехь хилалахь аьлла. Иза хаза гӀиллакхах ду къинхетаме хилар. ТӀаккха цу юкъа бусалба, керсти, хьайба, ша дерриге цу юкъа догӀу боху цо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цхьана аятехь: «لا ينهاكم الله عن الذين لا يقاتلونكم ولا يخرجونكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم», аьлла. АллахӀ Дала ца могуьйтуш дац шуна, нагахь санна милла валахь шуьца тӀом беш, шуьра арадаха гӀерташ и вацахь, цаьрца дика хила, цаьрца нийсо лелае аьлла вайга. Керста валахь, башхо яц. Иза керстачунций вайга и лелае бохуш хилча, тӀаккха вовшийн муъмин нах, бусалба нах хилане хила безаш бу, къинхетаме хила беза, вовшийн дика хила беза, вовшийн дола деш хила беза. فيجب على المسلم, боху хӀокхо, цундела, أن يلتزم الرحمة في تعامله مع إخوته. Шен бусалба вежаршца юкъа йолу юкъаметтиг бусалба стаг муха лело еза аьлча, къинхетаме волуш, дика волуш лело еза, боху цо. ХӀунда аьлча «إنما يرحم الله من عباده الرحماء», боху, АллахӀ Дала Шен лайшах къинхетам къинхетаме болчарна беш бу хьуна иза, боху. «ولا تنزع الرحمة إلا من شقي», аьлла. И даг чуьра къинхетам дӀабоккхур ма бац хьуна дакъазаваьллачунна бен. «والتعامل بالرحمة من سمات المجتمع الإسلامي». Бусалба нехан муджтамаӀ, общество, церан билгалонашах, уьш бусалба бу аьлла церан билгалонашах ю, царна юкъахь и къинхетам балахь, хӀунда аьлча вай хьалхо дийцина долу аятехь: «محمد رسول الله», Мухьаммад Делан элча ву, «والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم», вовшийн къинхетаме бу уьш, боху. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано цхьана кхечу хьадисехь аьлла: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى». Муъмин нехан масал стенах тера ду шуна аьлча, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисашкахь дуккха масалш далийна вайна, муъмин нах муха хила беза дуьйцуш. ХӀокху хьадисехь а масал муха далийна цо? Муъмин нах вовшийн безарехь, وتراحمهم, вовшийн къинхетам барехь, وتعاطفهم, вовшийн кӀеда-мерза хиларехь, كمثل الجسد الواحد, цхьана дегӀ санна бу шуна, боху цо. Цхьа дегӀ хӀун хуьлу? «إذا اشتكى منه عضو», боху цо. Муьлхха дегӀа тӀера цхьа меже вай лазъяьлча, «تداعى له سائر الجسد». Дисина дегӀ ша дерриге а эцу меженна сагатдеш хуьлу вай, боху цо. Эцу дегӀо наб а ца йо, и дегӀ дагар а лаьтта цуьнан. Иштта хила езаш ю, боху, бусалба нехан муджтамаӀ, общество. Вай массеран а нах, бусалба нах муха хила безаш бу вовшийн аьлча, цу кепара хила беза. Вовшийн гӀо деш хила безаш бу уьш, вовшийн безаш хила безаш бу уьш, кӀеда-мерза болуш, къинхетаме хила безаш бу уьш, боху хӀокхо. «والرسول صلى الله عليه وسلم أسوتنا». Вайн масал ду пайхамар, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Пайхамарегахь хаза масал дара шуна, боху. Хьанна дара, хьан-хьанне а ца боху Дала: «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Дера боху, АллахӀ Деле везаш, АллахӀ Делера дикане сатуьйсуш волуш, эхарт а дезаш, эхартахь ялсамане а езаш волчунна пайхамарегахь масал ду шуна, боху. Амма хӀара дуьне бен дагахь а доцуш, эхарт а дицдина лелачунна хир дац иза. «ما رأيت أحدا», боху цуьнан хьокъехь Маликс, Анас бин Маликс хьадисехь: «ما رأيت أحدا», шена цхьа а ма ца гинера, боху, «كان أرحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم», шен чохь къинхетаме пайхамарел а кхин цхьаллиг вара цхьа а ма ца гинера шена, боху. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي», боху. Шух гӀолинарг шен чохь гӀоле дика верг ву шуна, ша шен чохь шул массарел а дика ву шуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь и чохь хилла ца Ӏаш пайхамаре и къинхетам, массо а халкъаца бара иза. «بالمؤمنين رءوف رحيم», аьлла АллахӀ Дала, Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйчу муъмин нахаца къинхетаме волуш кӀеда вара иза, мерза вара иза, боху. «فبما رحمة من الله لنت لهم». АллахӀ Дала хьайна белла болу къинхетамца цаьрца дика вара хьо, боху, и къинхетам цаьрца болуш вара хьо, «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Хьо нагахь санна шога, къоршаме хьо хиллехьарий, хьуна гондахьа бевдда хир бара уьш, делахь хьо къинхетаме волуш, хьо цаьрца дика волуш, церах дог лозуш, царна дика лууш хьо хилар бахьана долуш, хьуна гондахьа бара уьш, боху, صلى الله عليه وسلم. «من أمارات الكرم الرحمة», комаьрша хиларе билгалонашах къинхетаме хилар ю, «ومن أمارات اللؤم القسوة», цхьа сийсаз хилар билгалонашах шога хилар, къинхетаме ца хилар ду. И гӀиллакх бусалба нахегахь хила дезаш гӀиллакх ду, вай массаьргахь хила дезаш ду иза. АллахӀ Дала и гӀиллакх вайгахь долчарах дойла вай. АллахӀ Делан цӀерашах ю Ар-Рахьман, Ар-Рахьим аьлла. Ар-Рахьман массо а хӀума чулоцуш бу АллахӀ Делан къинхетам. Ар-Рахьим АллахӀ Делан мубалагӀатан ду иза, кхачам болуш къинхетам делахь а, муъмин нахана къаьстина бу аьлла иза дуккха а болчу Ӏеламнаха. Вай даимана доьшуш долу сурат ду-кх Ясин бохуш долу сурат. ХӀинца АллахӀ Делан къинхетам вай бийча, Ар-Рахьман бохуш йолу цӀе-м Къуръан тӀехь 57-за еана ю. 57-за Ар-Рахьман цӀе еана ю Къуръан тӀехь. ХӀора меттехь шен-шен маьӀна долуш, чулацам болуш, кӀорге маьӀнаш долуш. Делахь вай даимана доьшуш долу Ясин тӀехь кхуза хьахийна ю-кх иза. Масалан, цхьана аятехь: «قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا». Геланчаш АллахӀ Дала бахка а бахкийтина цу юьрта, Дела цхьаъ варе уьш кхайкхинчу хенахь, цара хӀун аьлла: «قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون». Шу ма дац хьуна тхо санна нах бай, къинхетаме волчу волу Далла цхьа а хӀума доссийна ма дац шуьга. Аша пуьчаш бутта, шу харц луьй боху цара. Ар-Рахьман цӀе хӀунда ялийна хӀоккхахь боху Ӏеламнаха? И Ар-Рахьман и хилча, и цуьнан цӀе и хилча, муха яуьйтур дац АллахӀ Дала, геланча муха воуьйтур вац, цуьнга тӀе жайна муха доссор дац. Цундела Ибн ал-Къаййим ал-Джавзис олуш хилла, Дала къинхетам бойла цунах, АллахӀ Делан къинхетам стигалара догӀа даийтарххий, лаьттара хӀума хьаялийтарх чекхболуш бац шуна, делахь гуттара а АллахӀ Делан къинхетам АллахӀ Делан стигалара вахьйи даийтарх бу шуна аьлла. АллахӀ Дала вайна Къуръан достарна боккха къинхетам бу, цундела хӀара Къуръан ар-рахьма, къинхетам бу хӀара. «وننزل من القرآن ما هو رحمة», аьлла АллахӀ Дала, хӀара Къуръан ша дерриге къинхетам бу аьлла. ШолгӀа аятехь, 10 сурат тӀехь: «وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون», боху. Шен къам, и ваийтина волу геланчашна гӀо деш, цу юьртара стаг веана, шен къоме, шен нахе Дела цхьаъ варе кхойкхуш, «وما لي», шен муха дийр дац, боху цо, ша кхоьллина кхобуш волуш волу АллахӀан Ӏибадат муха дийр дац ша, боху цо. АллахӀ Деле вай дерзар долуш ду, ша дерриге шу дерзар ду. «أأتخذ من دونه آلهة». Иза воцуш кхин деланашна дийр ду ша Ӏибадат. Царах кхин деланаш лоцур бу ша АллахӀ витина. «إن يردني الرحمن», аьлла хӀоккхахь, «بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون». Иза къинхетаме волчу АллахӀан шена цхьа зе дан лаахь, шена аша Ӏибадат деш волу делаша цхьаллиг вара цхьа цара деш долу шафаӀато пайда бийр бац шена, я шена цхьаллиг вара цхьа кӀеззиг гӀо дийр дац цара боху. ХӀунда? Къинхетаме волчу АллахӀан шена зе дан лаахь. Къинхетаме верг хӀунда аьлла хӀоккхахь? ХӀунда аьлча цаьргара долуш долу хӀума гуттара чӀогӀа къа долу дера, ша къинхетаме волушшехь зе деш ву и царна, ша къинхетаме волушшехь Ӏазап деш ву и царна. «ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون», бохуш, кхоалгӀа аятехь хьахийна иза, хӀинца хӀара дийца дуьйлалахь, вай хан яхлур ю, Нажмудди, вай хан чекхъяьлла. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.